nie ma ranitenia. A głupy płaci tam z Kauflanda! To u nas jest teraz teplo zatwarana. Cicho. Słyszę umowlatę, u nie będzie niego na Jakub, ale to sobie nie unikamy. A nie już malo, a nie Polako, sam bliżej si. Już malo, a nie, już malo. Dobre. Jebati. Jebate, śliski ovaj beton. Dobre. Nešto smrdi? Kaj se to ti? Kaj ti pošiš pod maskom? Ne. Onda dobro. Beži! Jak te nosio pušat? Ugasio mu vatru! Pusti mi vodu! Pokušava. Jebo ti kurac, ima tak nesposobnu, sve moram sam raditi. Ne brinite, ugasit ću vatru! Hej! Ovi su sami sebe raznesli. Požabi, šef pravi da bo nas ustrelil, če ne postavimo bombe. Pa nemoj, kao da bi to stvarno mislili, ma sigurno je neka zajebancija. Utikni, postavili bomo bombu i to je to. Ma šta jebeš to, prokleto. Ne sedi bosanec. Pa ti Pička si ti matinja, lud! da prestani živčanic slovenac. Kaj hoćeš, burger? Ma koga ti misliš zajebava? Hej! Moji zubi! Tak ti treba kaj si pušil. Ma nisam! Kaj nisi? La. Ups. Stakal si me tipkovnicu. E pa trgal bo mi tebe! Natjeramo za moje zube! Potajte vecka! Oj. Všetci ďorov prokletý golem. Auć! Sad tu popłynem. Tak. I tu. A, taki maniak się do kaputa! Będzie zagonił się! Hej, chuda się sad tam. Hej! Chudič te nosil! Kakšen prasec se tam skriva? Szlady. Ojebie ty zajcu. Ma koga ti misliš zajebava? Sad si gotov! Hajde, beži, medvede! Čakaj, imam žulj na nogi! Ej, pazi! Ne brinite! Jednom je jedan znatiželjan čovjek pitao šta to znači zapravo pojačanje.
E pa, sada ćete se... Jako ih kurac je to A, prekleti idiot. Ej, plan je da im ja bacim petardu. Oni se onako preplaše, pa onda vrisnu, i onda ti dođeš, nabiješ ih, ja ću ih onda zavezati s ekstra fitiljem i dalje. a u pičku materinu.